tagasi siia Viljandi linnastaadionile ning kohe on algumas väga tähtis ja pidulik tseremoonia. Noh, pidulik ta väga ei ole, oleme ausad, aga tähtis on ta küll ja välja loosid üks väga tähtis auhind ning ja Eesti Jalgpalliliidu kommertsosakonna, ütleme sinu kohta töötaja või juhataja, kes sa oled? Juhataja. Juhataja. Juhataja Siim Juks räägib nüüd täpselt, mida me tegema hakkame. Jah, tegelikult nüüd kõik pidulik moment siin meistriliiga karika taustal meil ees, nimelt terve see hooaeg alates siis märtsis saati on kõik need inimesed, kes on käinud Eesti staadionil mänge vaatamas, saanud siis täita kuponge, panud oma nime kirja ja meil on selle kogu kampaani raames siis 3+1 auhinda olnud välja käia, millest kaks juba välja läinud. Õnnelikud inimesed on käinud siis juba palil reisil ja ka täna siin samas sotseetris losime välja ühe inimese, kes koos kaasasega saab sõita unelmate reisil Iirimaale, kus siis Eesti koondis mängib playoff mängu. Ja ma parandan siin, kus Eesti koondis võidab playoff mängu. Suurepärane, seda enam. Ja lisaks siis reisidele on selle kampanjal ka peauhind, nimelt tuhiuus maastur Dacia Duster. Ja Dacia Duster loositakse välja tegelikult siis mitte küll täna, vaid 20. novembril Eesti Jalgpalliliidu pidulikul hooaja lõpetamisel. Ja Duster võitmiseks tuleb nüüd loota seda, et kui olete mängul käinud ja olete siis kuulunud nende sekka, kes on vaheajal välja loositud. Järgmine reede, kui Eesti koondis võidab Alega Graniirimaad, siis Eesti koondise mängijad loosivad välja need 10 finalisti, kelle me kutsume siis Eesti Jalgpalliliidu hooaja pidulikul lõpetamisele Estonia konsertisaali. Ja samas konsertisaali juures on ka siis ilus Dacia Dusteri maastur ja ühe inimese puhul tema kätte tuleb võti, mis selle Dacia Dusteri ukse lahti keerab ja tema saab selle auto endale. Aga see on juba siis nagu hilisem jutt. Et praegu meil tegemist ikkagi nüüd talongid või õnnelikud esialgsed võitjad, kelle seas siis tuleb selgub üks inimene, kes sõidab Eesti jalgpallikoondisega Iirimaale seda kohtumist vaatama ja koos kaaslasega. Neid umbes siin, kujutan ette, umbes 80 talongi peaks olema umbes. Jah, et siin on nüüd kõik kupongid, mis on ositud välja alates 20. augustist, nii palju kui neid voore oli ja tegelikult kuna suvel ju lükkusid mõned mängud edasi, siis siin ongi nüüd neid kuponge rohkem kui teiste vaheaundide loosimisel. Aga variant ikka võit on üle 1%. Kindlasti. Ligi 2-3 nendes, kes siin on. Nii. Aga et siis tagada loosimise absoluutne sõltumatus, siis on meil ka välja valitud suurepärne Fortuna, Flora, selle hooaja parim värava, kuid Henry Anier saab selle vastutusrikka ülesande tulla see õnnelik võitja välja tõmmata. Nii et Henry, küsin sinu käest ennem ka, et kas, ja siit tuleb näete veel viimane, Henry, kas närv on sees ka? No just natuke ikka ole. See suur vastutus minule anti, aga suur hea meel on seda ise teha. No nii, aga siis selgitame välja, et kes see võib olla. Pane silmad kinni ka, et siis on nagu aus värk. Flora fänn on ka. Nii et kaamera nüüd filmib. Ning papara, Eesti jalgpallikoondisega sõidab Iirimaale ning vaatab seda kohtumist koha pealt koos kaaslasega. Kirlis Tammepõld, õnnitleme. Jah, puudub küll info, mis on juba meistri lemmikklubi, kuid me selgitame selle välja. Nii et Kirlis, võtame sinuga ühendust lähimate päevade jooksul ning hakka juba kohvrit pakkima, sest Charterland väljub 13. novembril. Just. Nii on. Selle lõbusa teadmisega ütleme siit Viljandist hetkel nägemist ning tuleme tagasi, kui